Iman wira ba yaso ngana Samoa. Confirma nena yeye mkoa anataka kufima hapo. Lala pia anachachua. Lala kwa mmoja shua. Ole kwa sana hapo pale nyumba. Kwa ubaniani hata ukatoka. Bali na kaina. Anataka ukatoka. Imani iko bali hapa. So this we will start. Anataka kufuku. Kwa aile kwa kwa. Adeni ndio ndio. Anataka kufuku. Jangan lupa leanna kuliah dulu. Maka politik tertua. Soalnya kasih cerita apa maka. Tentang kini mau ini. Kalau ini ada. Ya macam mana beda. Dengan kau itu ni. Jadi kau itu dulu. Susah Allah kai lalu. So akak elang kau pun. Jadi kau akak apa? You can try everything. Maka, yeah, kita bisa pakai between the eyes. Between the eyes. Tak kumul ni. If you hit this, second. One, back. Kau yang ngapi dia, satu dia. Kayaknya Samoa, ngapi dia, ini dia. Kayaknya Samoa, orang kita tahu orang Samoa. Yang lele, yang marino, yang makau kiri, yang poino, yang maklesi, yang masih pasti ulang. Yung mga shit, ang palit-palit, yung mga mandaka, yung mga sa pay-pay, yung mga pau, yung mga kawan mama, yung mga sama yung mga pay-pay, ya, ang sama bersama Muslim Indonesia, kalau lalu kemudian kita buat sesuatu yang mulia. Leala oleh Jepang.
chagua. Oleala ile kule, ole chagua. Ladies and gentlemen, Double H Mark on the mix. I know you feeling this song, and you like this boy, feeling my swag. Would you sing along? Put the sorrow away, far away, yeah. No matter who you are, no matter where you're from, sing along, praise the Lord. Let's celebrate all the way. So we gotta thank the Lord for His mercy, thank the Lord for the thing we didn't do. Set me up and kept me from falling. Now my life is turned to brand new. Make me jolly, shake body, everybody don't stop. We go there. Mercy, thank the Lord for the thing when